Dala na sumbrek itilikod ti SM City Lawag, mabalinen, alumasa, dagiti pampasahero alugan. Namuha na dito, kalpasan nga dagiti nagreklamo, kay parit iti may sa gwardya, iti nadakamat amol, sumbrek dagiti tricycle driver. At tuman ti report ni Idol Dennis Gabriel Alipio, mga idol. Idol Dennis, please come in. Paragsakan kinagyaman dagiti pampasero nga luglugan aga po iti panagipalubusan no sumbrek iti alternate road iti SM Mall iti Ciudad iti Lawaga. So dato iti nagasalita iti Lawaga City Government iti management ti mall para palang iti convenience dagiti pasero nga agturong ti nakamat nga mall. Malagi ko iti lang kalabas ket maparitan dagiti dato mga luglugan nga sumbrek gabot taon pa iti nalawag nga salitaan manipod iti city government. Iti agdama mapalubusanan dagiti passenger jeep kastamat yan dagiti tricyclean nga mausar iti alternate road na sumbrek iti mall iti rangtay iti Ciudad Tilawag. Malagit iti kalabas ket na aramid iti alternate road para kalang iti panaka-SS iti trapiko iti mismo rangtay iti Tilawag City. Iti agdama ma-enjoyan dagiti umili nga sumbrek ang alis to nga pagserkaan iti mall iti Ciudad iti Lawaga. Idol Dennis Alipio, Tatak, Armen.